Croeso i Fodiwl 6 o'r rhaglen hyfforddi addasu i'r Hinsawdd a Chydnerthedd, ariennir gan bwyd a diod Cymru. Mae'r hyfforddiant hwn wedi gynllunio i helpu cynhyrchwyr bwyd a diod yng Nghymru i ystyried ac addasu i effeithiau newid hinsawdd. Mae pob modiwl yn dod gyda llaw lyfr sy'n cynnwys mwy o wybodaeth a dolenni i dempledu y gallwch ei defnyddio wrth gynllunio eich addasiadau i'r hinsawdd. Mae'r modiwl hwn yn canolbwyntio ar oblygiadau ariannol a chyfreithiol newid hinsawdd. Byddwn yn edrych ar sut mae risgiau hyn yn effeithio ar fusnesau bwyd a diod yng Nghymru a'r camau ymarferol y gallwch eu cymryd i addasu. Cymerwch eiliad i feddwl. Pa mor hyderus ydych chi ar hyn o bryd ynghylch Chydnerthedd ariannol eich busnes i siociau hinsawdd? Yn y modiwl hwn, byddwn yn edrych ar sut y gall effeithiau newid hinsawdd daro sefyllfa ariannol busnes, a rhai aferion da yw rhoi ar waith i liniaru risgiau hyn. Byddwn yn cyflwyno dadansoddiad cost a bydd, arf rheoli a all eich helpu asesu penderfyniadau ac adnoddau ariannol. Byddwn hefyd yn edrych ar sut y gall cyllid gwyrdd eich cefnogi gyda'r buddsoddiadau hynny sy'n ymwybodol o'r hinsawdd. Byddwn yn canolbwyntio ar yswiriant, eich llinell amddiffyn olaf. Byddwn hefyd yn edrych ar strategaethau cadw arian parod y gallech ei defnyddio os y byddai digwyddiad hinsawdd difrifol yn taro ac y bydd angen symud i fodd goroesi busnes. Yn ogystal â hynny, byddwn yn mynd drwy rai o'r materion cyfreithiol a rheoleiddiol y dylech ei hystyried. Ac yn olaf, byddwn yn edrych ar gynllunio parhad busnes yn nhermau newid hinsawdd. Gadewch i ni ddechrau drwy ystyried sut y gall newid hinsawdd effeithio ar cyllid eich busnes. Beth yw'r sioc ariannol fwyaf y mae eich busnes wedi wynebu yn ystod y 5 mlynedd diwethaf? Sut wnaethoch chi ddelio â hi? A oes gwersi y gallech ei cymhwyso i'ch dull ariannol sy'n ymwybodol o'r hinsawdd? Cyn i ni edrych ar y risgiau ariannol penodol y gall eich busnes ei wynebu, mae'n werth cymryd eiliad i ddeall sut mae banciau canolog yn categoreiddio'r risgiau ariannol sy'n gysylltiedig â newid hinsawdd. Mae risgiau corfforol yn cynyddu oherwydd digwyddiadau hinsawdd sy'n fwy aml ac yn fwy difrifol. Mae risgiau trawsnewidiol yn gysylltiedig â'r costau o ddatgarboneiddio ac o symud tuag at dyfodol carbon isel. Ac mae atebolrwydd yn deillio o hawliadau gan unigolion neu fusnesau sy'n ceisio iawndal am golledion maent nhw wedi dioddau o ganlyniad i'r risgiau corfforol neu drawsnewidiol hynny. Mae'r tair categori hyn o risg yn arwain at amlygiad i risg ariannol. Enghraifft, costau adferiad ar ôl digwyddiad hinsawdd, y perygl o asetau wedi darfod, a byddwn yn trafod hynny nes mlaen yn y modiwl, a cholledion o ran busnes presennol neu bosibl. Nawr gadewch i ni edrych yn fanylach ar rai o risgiau ariannol penodol i'ch busnes bwyd neu ddiod. Enghraifft, os na allwch gynhyrchu nac anfon archebion, ni fydd cwsmeriaid yn talu amdanynt ac efallai y byddwn yn chwilio am gyflenwyr eraill. Felly hyd yn oed pan fyddwch chi wedi dod drwodd ar ôl tarfu gan ddigwyddiad hinsawdd, efallai na fyddwch yn gallu dibynnu ar deungarwch y cwsmeriaid hynny. Wrth i fanciau a darparwyr cyllid roi mwy o sylw i risgiau hinsawdd, gall methiant i addasu wneud bencythiadau'n ddrytach i chi. Gall eich sgôr credyd ddirywio os yw eich mantolen yn gwanhau neu os yw tarfu ar fusnes yn golygu eich bod yn cymryd mwy o amser i dalu credydwyr. Gall sylw negyddol yn y wasg hefyd leihau eich sgôr credyd, gan wedi'n anoddach i chi godi cyllid. Gall eich cronfeydd wrth gefn cael ei disbyddu gan digwyddiadau hinsawdd, efallai oherwydd colli refeniw neu elw, neu o ganlyniad i orfod talu am addasiadau fel amddiffynfeydd, rhag llifogydd neu atgyweirio difrod nad yw'n cael ei yswirio.
gall sioc hinsawdd daro'ch llif arian yn ddifrifol. Pan fydd mwy o arian yn mynd allan nac sy'n dod i mewn. Ac wrth i chi ailgychwyn, efallai bydd gennych ragor o gostau ar y dechrau. Prynu cynhwysion, deunydd pacio, deunyddiau creu a llafur cyn i'r arian dechrau dod i mewn eto. Cymerwch eiriad i feddwl. Pe baich cynhyrchu'n stopio am bythefnos, am ba mor hir y gallai'ch busnes oroesi cyn i'r llif arian dod yn hanfodol. Gan eich bod wedi dechrau meddwl am sut y gall digwyddiadau hinsawdd effeithio ar gyllid eich busnes, gadewch i ni edrych ar rai o'r risgiau y bydd angen i chi eu hasesu. Gall digwyddiadau hinsawdd darfu ar barhad eich busnes yn y tymor byr, ond gallen nhw hefyd danseilio'ch cynlluniau tymor hir drwy dynnu sylw a chyllid i ffwrdd o dwf y busnes. Dyma rai cwestiynau i'ch helpu ddechrau ystyried goblygiadau ariannol, digwyddiadau sy'n gysylltiedig ar hinsawdd. Am ba hyd y gallai'ch llif arian bara cyn iddo ddisbyddu a pha risgiau parhad busnes all godi o hynny. Pe bain rhaid i chi ddefnyddio'ch cronfeydd wrth gefn i atgyweirio ac adeiladu ar ôl digwyddiad, pa gynlluniau buddsoddi fyddai'n cael eu tarfu, a pha mor hir y byddai'n cymryd i gael taliadau yswiriant. Sut ydych chi'n sicrhau bod eich buddsoddiadau'n rhai sy'n ymwybodol o'r hinsawdd, yn rhoi elw i chi, ond hefyd yn osgoi risg o asedau wedi darfod. Allwch chi ddangos eich bod yn addasu i'r risgiau hyn, i dawelu meddwl darpar fewncythwyr neu i sicrhau bod eich yswiriant yn parhau'n fforddiadwy. A ydych chi'n monitro hygrededd ariannol eich busnes eich hun, rhywbeth a allai eich helpu i godi arian pan fo angen. Un addasiad y gallwch ei wneud yw ymestyn eich prosesau dilysu i gynnwys eich cyflenwyr. Efallai eich bod eisoes yn gwneud hyn wrth ddechrau gweithio gyda chwsmer newydd, i sicrhau ei bod yn risg credyd da cyn cytuno ar delerau masnach. Mae'n syniad da hefyd fonitro sgôr credyd eich cyflenwyr yn barhaus, gan fod digwyddiadau hinsawdd yn dod yn fwy aml ac yn fwy difrifol. Gall gostyniad yn ei sgôr credyd fod yn arwydd cynnar ei bod mewn sefyllfa fasnachol fregus, ac y gallai digwyddiad sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd ei gwthio dros y dibyn. Os na allan nhw farhau i fasnachu, efallai y byddwch chi heb ddeunyddiau creu hanfodol, neu'n gorfod ddod o hyd i gyflenwyr newydd ar furybydd ac mewn marchnad dyn. Mae sawl cwmni'n cynnig gwasanaethau gwirio sgôr credyd, ac mae rhai'n cynnig gwasanaethau talu lle gallwch greu dangosfwrdd i fonitro'r busnesau sydd o ddiddordeb i chi. A pheidiwch anghofio gwirio sgôr credyd eich hun, a cheisiau chadw'n isel o ran risg. Bydd hynny'n eich roi mewn sefyllfa gryfach i godi cyllid neu cytuno ar delerau masnach ffafriol gyda'ch cwsmeriaid. Peidiwch â gadael i anghydfodau talu fynd yn rhy bell, gan fod dyfarniad llys hyd yn oed am swm bach yn gallu achosi cwymp yn eich sgôr credyd. A chadwch lygad ar eich gwaith papur cyfrifyddu. Os na fyddwch yn ffeilio'ch cyfrifon statudol gyda'r tir cwmnïau, bydd eich sgôr credyd yn gostwng i 0. Felly, pryd wnaethoch chi wirio sgôr credyd eich cyflenwyr ddiwetha? Wrth feddwl am fuddsoddiadau, gall ymddangos yn anodd cyfiawnhau gwario ar addasiadau'r hinsawdd pan fo cymaint o flaenoriaethau eraill yn y busnes. Drwy gynnal dadansoddiad cost a bydd manwl, gallwch wneud penderfyniadau gwybodus sy'n helpu i wella hyblygrwydd ac i leihau effaith newid hinsawdd.
Mae dadansoddiad cost a bydd yn golygu asesu'r buddiannau economaidd a'r costau sy'n gysylltiedig ag addasu, a'i cymharu a pheidio â chymryd unrhyw gamau. Mae'r buddiannau yn cynnwys costau difrod y byddwch yn eu hosgoi, ynghyd ag unrhyw fanteision ychwanegol ar ôl gweithredu'r addasiadau, tra bod y costau addasu yn cynnwys y costau o gynllunio, paratoi, hwyluso a gweithredu'r mesurau hynny. Y pwynt cychwyn yw deall y cyd-destun, sef effaith newid hinsawdd ar eich busnes. Defnyddiwch eich gwybodaeth am risgiau hinsawdd o'r hyfforddiant hwn i nodi'r risgiau penodol sy'n effeithio ar eich busnes neu'r sector. Enghraifft, a yw eich ffactri mewn ardal sy'n agored i lifogydd. Yna, pa fesurau addasu allai liniaru risgiau hynny? Yn achos llifogydd, efallai byddwch yn asesu buddsoddiad mewn amddiffynfeydd rhag llifogydd, neu'n ystyried symud eich ffactri allan o'r ardal risg. Wedyn aseswch y costau, a cofiwch gynnwys y costau anuniongyrchol, fel adeiladu seilwaith, cynnal a chadw, a chostau gweithredu. A peidiwch anghofio'r costau anuniongyrchol, fel treiliau gweinyddol. Gall y penderfyniad buddsoddi hwn gynnwys cost cyfle. Enghraifft, gallai buddsoddi mewn amddiffynfeydd rhag llifogydd olygu eich bod yn gorfod gohirio buddsoddiad arall, ac felly dylech cynnwys gwerth y cyfle coll hwnnw. Os oedd y buddsoddiad a ohiriwyd yn un a fyddai'n eich helpu i sicrhau cwsmer newydd, be fyddai'n gwerth bras y cwsmer hwnnw? Dylwch gynnwys hwnnw fel cost cyfle. Yna, gallwch werthuso'r buddiannau. Pa golledion fyddwch chi'n eu hosgoi? Yn ein esiampl llifogydd, gallai rhai'n gynnwys costau glanhau ar ôl llifogydd, colli refeniw, cosbau gan gwsmeriad am fethu cyflawni archebion, tal cyflogau gweithwyr na allan nhw weithio, costau bencythiadau i ail-agor y ffactri, a chostau cynyddol y premiymau yswiriant yn y dyfodol. Gallwch estyn y buddiannau dros amser, enghraifft, os yw eich amddiffynfeydd rhag llifogydd i fod i bara 15 mlynedd, yna mae'r buddiannau'n ymestyn dros y cyfnod hwnnw. Ystyriwch hefyd unrhyw effeithiau eilaidd. A fydd eich amddiffynfeydd yn helpu i amddiffyn ansawdd dŵr lleol drwy osgoi llygredd ar ôl llifogydd? Gall y manteision hyn fod yn anodd ei mesur, ond mae'n bwysig eu cydnabod o fewn dadansoddiad cost a bydd. Dyma fodel syml i ddangos sut y gallai buddsoddiad mewn rhwystrfeydd llifogydd weithio. Mae hanner uchaf y daflen yn dangos y buddiannau, sef yr arbedion a'r costau'r ydych yn eu hosgoi. Efallai y bydd y buddsoddiad hwn yn lleihau'ch premiymau yswiriant tua 2,000 y flwyddyn. Efallai byddwch yn osgoi costau glanhau, costau atgyweirio a chostau disodli stoc sydd wedi difrodi. Mae'r llinell refeniw yn cynrychioli'r trosiant rydych wedi llwyddo i'w ddiogelu. Ac erbyn blwyddyn 3, rydych yn disgwyl manteision ychwanegol pellach y dylech eu cynnwys yn eich cyfrifiadau. O ran costau, mae'r buddsoddiad cychwynnol o 50,000 yn digwydd yn flwyddyn 1, gyda chostau cynnal a chadw o 2,000 y flwyddyn wedyn. Yn amlwg, mae blwyddyn 1 yn dangos sefyllfa negyddol gyda chost net o 47,000, gan y gallwn ddiddynu'r buddiannau blwyddyn 1 o'r cyfanswm o 52,000. Ond mae blynyddoedd 2 i 5 yn dangos bydd net cadarnhaol, gyda bydd net cyffredinol o tua 9,000 dros y cyfnod 5 mlynedd. Felly, mae'r model syml hwn yn awgrymu bod buddsoddi mewn rhwystrfeydd llifogydd yn cynnig bydd net cadarnhaol, ac felly'n sefyll i fyny i graffu.
Wrth y feddwl am busoddiadau sydd neu hangen arnoch yn eich busnes bwyd neu ddiod, mae'n bwysig ystyried sut y byddwch chi'n ei hariannu. A fyddwch yn defnyddio cronfeydd eich busnes eich hun neu'n ceisio codi cyllid allanol. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf, mae categori newydd o gyllid busnes wedi dod i'r amlwg, sef cyllid gwyrdd. Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn ei ddiffinio fel unrhyw weithgaredd ariannol strwythredig, cynnyrch neu wasanaeth, sydd wedi ei greu i sicrhau canlyniad amgylcheddol gwell. O fewn y categori hwn, mae cyllid asedau gwyrdd yn cael ei ddylunio i ariannu prynu offer neu gerbydau sy'n helpu busnesau i cyrraedd eu nodau cynaliadwyedd. Mae cyllid gwyrdd ar gael ar gyfer addasiadau i'r hinsawdd, gan ddod naillai o ffynonellau cyhoeddus neu fasnachol, ac mae llawer o fanciau, ar y stryd fawr ac ar-lein, bellach yn cynnig opsiynau o'r fath. Mae yna hefyd fanciau moesygol sy'n canolbwyntio ar fencytha i fusnesau sydd â chynsail amgylcheddol neu foesygol cryf. Ac mae'n werth nodi bod rhai archfarchnadoedd wedi cyflwyno mentrau cyllid gadwyn gyflenwi sy'n annog arferion amgylcheddol da drwy gyfraddau bencythiad is neu telerau talu gwell. Cofiwch, mae gweithgareddau o'r fath hefyd yn helpu'r bencythwyr a'r darparwyr cyllid i leihau eu hallfriadau carbon scope 3. Mae yna hefyd ffynonellau cyllid cyhoeddus a allai gynnig bencythiadau meddal neu grantiau. Yma yng Nghymru, mae Banc Datblygu Cymru yn rheoli cynllun bencythiadau busnes gwyrdd, sy'n anelu at leihau allfriadau carbon ac arbed ar gostau ynni yn y dyfodol i fusnesau. Os bydd digwyddiad hinsawdd yn achosi difrod i'ch busnes, mae'n debygol y byddwch yn troi at eich yswiriant i helpu gyda'r adferiad. Yn ôl Cymdeithas Yswirwyr Prydain, yn 2023, daeth busnesau'r Deyrnas Unedig ag hawliadau gwerth tua £443 miliwn o bunnoedd o ganlyniad i difrod tywydd. Gan eich bod yn dibynnu cymaint ar yswiriant, mae'n holl bwysig adolygu'ch cynnwys polisi i sicrhau ei fod yn darparu'r amddiffyniad rydych chi'n ei ddisgwyl ac nac ydych yn agored i risgiau anhysbys ar ôl digwyddiad. Efallai bod gennych sawl polisi yswiriant busnes, ond mae'n ddoeth darllen y print man a'i hadolygu'n fanwl i wirio eich bod wedi'ch cwmpasu'n ddigonol ar gyfer ddigwyddiadau sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd. Dyma rai cwestiynau i'w hystyried. Pa ddigwyddiadau sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd ydych chi wedi'ch cwmpasu ar eu cyfer, ac a oes eithriadau? Beth yw lefel eich gordal? A ydych wedi cwmpasu am newydd am hen? Gwiriwch eich yswiriant tarfu ar fusnes. A yw'n cwmpasu dim ond difrod corfforol neu hefyd pan nad yw'n bosib yn gallu cyrraedd y safle? A yw'n cwmpasu colli busnes oherwydd tarfu ar y gadwyn cyflenwi? Mae'n bwysig deall y manylion hyn, oherwydd os yw'ch polisi'n cwmpasu difrod yn unig, ond nid tarfu ar gadwyn i cyflenwi, efallai na fydd yn ddigonol i ddiogelu'ch busnes pan fydd cynhyrchu'n gorfod stopio. Yn fodiwlau 3 a 4, soniasom am bwysigrwydd cadw cofrestr asedau wedi ddiweddaru. Bydd hyn, gyda lluniau a disgrifiadau manwl, yn hanfodol i gefnogi unrhyw hawliad yswiriant ar ôl digwyddiad, gan ddarparu tystiolaeth o gyflwr eich asedau cyn y difrod. Gall mesurau addasu rydych chi'n ei gweithredu helpu i leihau eich premiumau, felly mae'n werth trafod hynny gyda'ch yswiriwr. Os bydd angen i chi wneud hawliad, gallwch ddefnyddio'r wybodaeth rydych wedi ddysgu i wneud adeiladu cydnerth. Enghraifft, drwy symud pwyntiau trydanol uwchben lefel llifogydd posibl. Cofiwch, eich yswiriant yw'r rhwyd ddiogelwch,
nid eich llinell am ddiffyn gyntaf. Cymerwch eiliad i ystyried. A yw eich yswiriant presennol wir yn cwmpasu'r risgiau rydych chi'n ei hwynebu? Neu, a allai rai colledion neu difrod fod heb ei yswirio? Mae'n werth tynnu sylw at y ffaith y gall arferion rheoli ariannol cadarn cyn digwyddiad hinsawdd wneud gwahaniaeth mawr i'ch gallu i adfer ar ôl y digwyddiad. Enghraifft, os gallwch rannu cyfrifon rheoli cadarn dros 12 mis cyn y digwyddiad, bydd hynny'n dangos cryfder mewnol y busnes ac yn eich helpu i gael mynediad atgyllid allanol, fel bencythiad i'ch helpu ailgychwyn cynhyrchu. Neu efallai bydd ffenestr amser fer ar gael i wneud cais am grant adfer neu fencythiad meddwl gan y Llywodraeth, os yw ardal wedi heffeithio'n wael gan drychineb hinsawdd. Byddwch eisiau bod mor barod a phosibl i wneud cais am gynllun o'r fath, gyda'r holl wybodaeth a dogfennau angenrheidiol wrth law. Felly gadewch i ni edrych yn fanylach ar sut y gallwch gadw arian parod os bydd eich busnes yn dioddau o ganlyniad i ddigwyddiad hinsawdd. Gellir meddwl am rai arian parod fel arian galluogi, sef yr arian sy'n eich helpu i ddechrau'n ôl. Enghraifft, costau cyflog. Efallai y byddwch yn penderfynu, neu'n teimlo'n rhwym, i barhau i dalu staff yn ystod cau dros dro. Y canlyniad cadarnhaol yw ei bod ar gael i helpu i ailgychwyn y ffatri. Dydyn nhw ddim yn orfod poeni am golli eu swydd ac nid oes rhaid i chi ailgychwyn busnes gyda gweithlu llai. Taliadau atgyweirio neu adfer brys. Costau sydd angen eu talu cyn i'ch hawliad yswiriant gael eu setlo. Byddwch hefyd angen cyfalaf gweithio i brynu deunyddiau, cynhwysion, pecynnau ac ati i allu ddychwelyd i gynhyrchu. Meddyliwch am eich dyledwyr a'ch crededwyr. Pwy sy'n ddyledus i chi? Faint a phryd mae'n ddyledus? A oes perygl na fyddwch yn cael y taliadau hynny os na allwch gyflawni archebion? Neu a allwch chi ofyn i rai cwsmeriau talu'n gynt i helpu'r llif arian? Pwy ydych chi'n ddyledus iddyn nhw? Faint a phryd mae'n ddyledus? A ydych chi'n adnabod eich cyflenwyr digon da i ofyn am seibiant talu dros dro? Os ydych yn talu bencythiad i fanc, efallai y byddan nhw'n barod i gynnig seibiant talu i'ch helpu i ailgychwyn a bod mewn sefyllfa gryfach i addalu'n llawn nes ymlaen. Ystyriwch eich gwariant dewisol. A oes eitemau y gallai'r ei canslo, ei gohirio neu ei lleihau? Edrychwch ar eich contractau. A oes telerau rydych wedi ymrwymo iddyn nhw, ac a allai fod cosbau os na allwch yn gyflawni? A oes angen rhoi rheolaethau tynnach ar reoli llif arian? Enghraifft, diweddariadau dyddiol yn lle wythnosol, gostwng y terfynau dyddiol ar wariant, cryfhau'r broses awdurdodi ar gyfer taliadau. Efallai eich bod fel arfer yn hapus i un person awdurdodi anfonebau o dan drothwy penodol, ond mewn cyfnod argyfwng, efallai byddwch am newid hynny i 2 awdurdodydd i ddiogelu arian. Mae'r rhain i gyd yn gamau ymarferol i atal arian rhag gadael y busnes mewn cyfnod o argyfwng. I orffen yr adran ar faterion ariannol, mae'n werth cymryd eiliad i ystyried y risg o asedau wedi darfod. Os nad ydych yn ystyried risgiau newid hinsawdd wrth fuddsoddi mewn pethau fel safleoedd newydd, adeiladau, offer, peiriannau, seilwaith technoleg wybodaeth neu systemau busnes, rydych chi mewn perygl o cael eich gadael gydag asedau nad ydynt bellach yn cyfrannu at lwyddiant eich busnes. Mae'r sleid hon yn dangos rhai enghreifftiau o sut y gall asedau dod yn ddiwerth, efallai oherwydd ei bod wedi disodli gan dechnoleg newydd, neu oherwydd ei bod yn rhy egni ddwys, ac felly'n rhy ddrud i'w gweithredu, gan wneud eich busnes yn llai cystadleuol.
Efallai hefyd fod yr ased rydych chi wedi eu buddsoddi ynddo yn gallu prosesu dim ond mathau penodol o ddenyddiau creu, neu becynnau nad ydynt bellach ar gael, yn rhydd ryd, neu wedi colli ffafr ymhlith cwsmeriaid a defnyddwyr. Neu efallai eich bod eich adeiladau wedi dod yn anyswiriadwy oherwydd digwyddiadau neu straen hinsawdd. Trwy fabwysiadu dull doeth o ran newid hinsawdd ac ystyried ffactorau hinsawdd yn llawn wrth gynllunio eich buddsoddiadau, gallwch helpu i osgoi cloi i mewn problemau yn y dyfodol, ac felly lleihau'r risg o gael eich gadael gyda asedau wedi darfod. Nawr, gadewch i ni droi at yr oblygiadau cyfreithiol sy'n gysylltiedig â newid hinsawdd. Mae'n werth cofio dyletswyddau cyfreithiol cyfarwyddwyr cwmnïau, fel ei nodir yn nefdd y cwmnïau, gan ei bod yn berthnasol iawn yng nghyd-destun newid hinsawdd, yn enwedig o ran deall bygythiadau a risgiau ac o gymryd camau rhesymol i'w hatal neu ei lliniaru. Mae'r dyletswyddau hyn yn berthnasol i bob cyfarwyddwr, waeth beth fo maint y cwmni. Mae'n ddyletswydd ar gyfarwyddwyr i weithredu gyda gofal, sgil a diwydrwydd rhesymol. Mae'n rhaid iddynt hefyd ystyried effaith tymor hir unrhyw benderfyniad. Ac yn hollbwysig, mae'n rhaid i gyfarwyddwyr sicrhau bod y cwmni'n gallu parhau fel busnes hyfyw. Hynny yw, ei fod yn gallu talu ei ddyledion wrth iddynt ddod yn ddyledus. Mae diwydiant bwyd a diod Cymru yn cynnwys yn bennaf fusnesau bach a micro, gan nad oes ganddynt ofyniad statudol i adrodd ar risgiau hinsawdd. Fodd bynnag, wrth i fusnesau tyfu, mae'n bwysig bod nhw'n ymwybodol o'r gofynion ychwanegol o ran adrodd ar gynaliadwyedd a risg, gan y gallent ddod yn berthnasol yn ôl trothwyon trosiant. Mae darn arall o ddeddfwriaeth berthnasol yn ymwneud â'r ddeddf iechyd a diogelwch yn y gwaith. Mae'r ddeddf hon yn gosod dyletswydd gyfreithiol ar unrhyw gwmni sydd â 5 neu fwy o weithwyr i gadw cofnod ysgrifenedig o'i bolisi iechyd a diogelwch ac i sicrhau bod gweithwyr yn ymwybodol o'r polisi hwnnw. Meddyliwch am yr effeithiau newid hinsawdd a trafodwyd yn fodiwl 1, tymereddau uwch, gres eithafol, stormydd a glaw trwm, ac ystyriwch sut y gallai'r rhain effeithio ar eich polisïau ac arferion iechyd a diogelwch. Enghraifft, a oes angen cynnwys egwyliau ychwanegol os bydd tymereddau'n mynd dros drothwyon penodol? A oes angen cynnal asesiadau risg sy'n benodol i'r hinsawdd ar gyfer unigolyn bregus? Byddwn yn edrych yn fanylach ar y maes hwn yn fodiwl 7, pan fyddwn nhw'n trafod effaith newid hinsawdd ar staff. Mae'r dyletswydd gofal hefyd yn ymestyn i sicrhau amodau gwaith diogel i'ch staff ac unrhyw rai eraill sydd ar y safle, gan gynnwys ymwelwyr a chrontractwyr o ran risgiau sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd. Yn 2024, Cyngor Diogelwch Prydain wnaeth annog pob cyflogwr i gynnal dadansoddiad o effaith risgiau hinsawdd ar eu busnesau. Roedden nhw'n pwysleisio'r angen i ystyried pethau fel tywydd eithafol, cynnydd mewn risgiau biolegol a chynnydd yn y perygl o damweiniau. Felly mae'n werth meddwl yn eang nid dim ond am y tywydd, ond am yr holl ffyrdd y gall newid hinsawdd effeithio ar diogelwch a lles pobl yn y gweithle. Rydyn ni wedi sôn eisoes bod tonnau gres yn dod yn fwy cyffredin, ac maen nhw'n gallu bod yn her wirioneddol i weithleoedd bwyd a diod. Nad oes tymheredd isaf na mwyaf penodedig wedi nodi o dan y ddeddf iechyd a diogelwch yn y gwaith, mae cod ymarfer sy'n awgrymu tymereddau isaf ar gyfer gweithio dan do. Nid oes uchafswm penodol, ond mae gres yn cael ei ystyried yn berygl, ac felly mae'n rhaid i chi asesu risgiau hynny, yn enwedig ar gyfer pobl sydd efallai'n fwy agored i niwed i straen gres.
Felly meddyliwch am eich gweithlu. Oes gennych chi system i fonitro'r amgylchiadau hyn ac i sicrhau bod pawb yn gallu gweithio'n ddiogel ac yn gyfforddus pan fydd y tymheredd yn codi'n sylweddol. Mae maes cyfreithiol arall sy'n bersnasol i'w hystyried yn ymwneud ag unrhyw hawliadau gwyrdd neu ddatganiadau am gynaliadwywedd rydych chi'n ei gwneud. Mae'n hanfodol bod unrhyw hawliadau o'r fath yn cydymffurfio ar egwyddor sylfaenol o beidio â chamarwain defnyddwyr. Yng Ngwledydd Prydain, yr awdurdod cystadlu a marchnadoedd sydd ar prif rôl yn y maes hwn, ac mae ganddo bwerau cyfreithiol i amddiffyn defnyddwyr rhag arferion busnes anheg neu delerau contract camarweiniol. Mae'r CMA wedi creu hyn ar elwyr yn god hawliadau gwyrdd, sy'n nodi egwyddorion ar gyfer gwneud honiadau amgylchyddol, amnwyddau a gwasanaethau. Maen nhw wedi datblygu 6 egwyddor allweddol sydd wedi dangos ar y sleid hon, ynghyd â set o gwestiynau i'ch helpu i wirio pa mor gyfreithiol gadarn yw unrhyw hawliad rydych chi'n bwriadu ei wneud. Yn Modiwl 5, trafodwyd bwysigrwydd sganio'r gorwel, ac mae deddfwriaeth sydd ar ddod yn faes pwysig iawn i'w gynnwys yn eich sganiadau rheolaidd. Mae'r sleid hon yn tynnu darlun o adroddiad gan yr IGD, ac mae'n grynodeb defnyddiol iawn o'r dirwedd reoleddiol a pholisi sy'n dod i'r amlwg. Mae'n dangos y prif feysydd thematig, iechyd, cynaliadwyedd ac economi, ac yn helpu busnesau i weld ble y gallai newidiadau newydd dod i mewn. Drwy fod yn barod ar gyfer deddfwriaeth a pholisïau newydd, gallwch gryfhau'ch cynllunio addasu'r hinsawdd ac osgoi cael eich dal ar eich traed. Wedi edrych ar yr agweddau ariannol a chyfreithiol, gadewch i ni nawr symud ymlaen at gynllunio parhad busnes. Cyn i ni ddechrau, cymerwch eiliad i feddwl. Pe bai digwyddiad sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd yn digwydd yfory, a fyddai'ch cynllun parhad busnes yn dal dŵr, neu a fyddai angen ei ddiweddaru. Mae llawer ohonoch yn gyfarwydd â chynllun parhad busnes, yn enwedig os oes gennych archrediad BRC. Fel arfer, mae'r cynlluniau hynny'n canolbwyntio ar darfuddiadau, fel alwadau nôl cynnyrch, methiant cyflenwyr neu fethiant cyfleustodau. Ond yma, rydyn ni am edrych ar y cynllun yn fwy holistaidd, a pham ei fod mor bwysig. Gall bygythiadau dod o bob cyfeiriad, newid hinsawdd, troseddau seibr, methiannau seilwaith, methiant cadwyn cyflenwi, a hyd yn oed pandemigau. Mae cynllun parhad busnes yn cael ei gynllunio i ddiogel eich busnes, eich pobl a'ch asedau, fel y gallwch ddychwelyd i weithredu cyn gynted a phosibl pan ddaw rhywbeth annisgwyl. Mae bod yn barod yn rhoi cydnerthedd i chi pan ddaw'r annisgwyl. Gadewch i ni gymryd eiliad i feddwl am rai o'r effeithiau y gall darfu busnes oherwydd newydd hinsawdd eu cael. Yn gyntaf, mae yna'r effeithiau ariannol uniongyrchol, fel llif arian wedi darfu, costau disodli offer neu stoc sydd wedi difrodi, cynnydd mewn premiwmau yswiriant a disbyddu cronfeydd wrth gefn. Ond mae'r effeithiau ar enw da yn gallu bod yn bellgyrhaeddol ac yn anodd eu trwsio. Gall cwsmeriaid golli hyder ynoch chi a throi at gyflenwr arall. Gall defnyddwyr wneud yr un peth. Ac yn y tymor hir gall recriwtio ddod yn fwy anodd os yw'ch busnes yn cael ei weld fel un mewn perygl. Efallai nad ydych chi'n gwybod pa fath o darfu neu argyfwng a allai daro, mae cynllunio ymlaen llaw bob amser yn arfer busnes doeth. Ceisio gwneud penderfyniadau yn ystod argyfwng fel arfer ddim yw'r amser gorau i wneud hynny. Drwy feddwl ymlaen llaw, gallwch ystyried eich opsiynau'n dawel ac yn fanwl a dychmygu'ch hun yn y sefyllfa honno. Gall eraill yn eich tîm helpu baratoi'r cynllun a chasglu unrhyw adnoddau sydd ei hangen.
Rhowch amser i hyfforddi eich tîm ac i brofi'r gweithdrefnau. Mae hynny'n rhan hanfodol o sicrhau bod y cynllun yn gweithio pan fo rhaid. Ydych chi wedi ymarfer eich cynllun parhad busnes gyda'ch tîm? Rydyn ni wedi rhannu'r cynllun parhad busnes yn 5 can penodol, gan fod camau a phenderfyniadau gwahanol i'w gwneud ym mhob cyfnod. Byddwn nhw'n mynd drwyddynt yn awr, cam wrth gam. Y cam cyntaf yw diwrnod y digwyddiad ei hun. Wedyn, daw'r adferiad uniongyrchol, sef diwrnod 1, yna'r wythnos gyntaf o adfer wedi hynny'r ail wythnos, ac yn olaf y cam adfer tymor hir. Wrth gwrs, bydd hyd pob cam a'r amser mae'n cymryd i adfer yn dibynnu ar natur y digwyddiad ei hun, felly mae hwn yn ganllaw yn hytrach na fformiwla gaeth. Mae sawl darn o wybodaeth neu adnodd y gallwch ei gasglu a'i baratoi ymlaen llaw. Enghraifft, dylech eisoes wybod eich llwybrau gwacau a'ch mannau ymgynnull, a ddylsonwyd mewn modiwlau blaenorol cofrestr asedau wedi ei ddiweddaru. Dylech hefyd gadw gwybodaeth am danwyddau neu beryglon byw ar y safle, ac rhestr gyswllt gyfredol ar gyfer staff, darparwyr gwasanaeth, cwsmeriaid allweddol, yswirwyr a darparwyr cyllid. Bydd hefyd defnyddiol paratoi cynllun cyfathrebu o flaen llaw, un sy'n nodi pwy sy'n cyfathrebu a phwy, fel bod pob neges yn glir ac yn gyson. Allwch chi fod yn hyderus y byddai'r holl adnoddau hyn wrth law pe bai'ch ffactri'n cael ei tharo gan ddigwyddiad yfory. Mae'r matrics ar y sleid hon yn dangos rhai o'r tompledi y gallwch ei defnyddio ar wahanol gamau eich cynllun adfer. Mae hefyd yn tynnu sylw at cysylltiadau allweddol y bydd ei hangen arnoch ym mhob cam a phwy fydd angen i chi gyfathrebu â nhw. Cewch ddolenni'r templedi hyn yn y llyfr gwaith Modiwl 6, felly gallwch ei lawrllwytho a'i haddasu ar gyfer eich busnes eich hun. Gan feddwl am ddiwrnod y digwyddiad ei hun, mae'r rhestr wirio camau uniongyrchol yn eich tywys drwy'r camau cyntaf i'w cymryd. Beth yn union sydd wedi digwydd? Oes angen i chi weithredu'ch cynllun parhad busnes? Cofnodi'r holl gamau rydych chi'n ei cymryd a'ch penderfyniadau rydych chi'n ei gwneud. Cychwyn y cynllun gwacau os oes angen, sicrhau bod pawb yn ddiogel a chysylltu â'i teuluoedd os oes angen. Beth sydd angen ei wneud i ddiogelu'r safle, yr asedau a gwneud popeth mor ddiogel a phosibl? Pwy sydd angen i chi gyfathrebu â nhw a beth rydych chi'n mynd i'w ddweud? Pryd fyddwch chi'n darparu diweddariad nesaf? Ac yn olaf, pwy sydd angen cysylltu â nhw i ddechrau'r proses adfer? Ar ôl y digwyddiad, mae 4 maes allweddol i'w hystyried yn syth gan ddechrau ar diwrnod cyntaf yr adferiad. Y maes cyntaf i'w ystyried yw pa rannau hanfodol eich busnes, o ran brosesau ac offer, fydd ei hangen o fewn 24 awr. Os oes darn offer wedi ei ddifrodi ac ni ellir ei ddefnyddio'n syth, a oes ddewis arall ar gael? A phwy fydd yn gyfrifol am ailgychwyn y prosesau neu'r offer hynny? Y maes allweddol ail yw rolau hanfodol fydd ei hangen o fewn 24 awr. Pwy sydd yn y rolau hynny ar hyn o bryd? A beth os nad ydyn nhw ar gael? Pwy arall a allai gamau i'r adwy a all y tasgau hynny gael ei gwneud o leoliadau eraill? A phwy fydd yn cydlynu'r gwaith y bobl hyn? Symudwn nhw ymlaen at y 3ydd a'r 4ydd maes allweddol. Pa gyflenwadau neu wasanaethau hanfodol fydd ei hangen o fewn 24 awr? Pwy fydd yn gyfrifol am sicrhau ei bod ar gael neu'n cael ei darparu? A fydd cyflenwadau hynny wir ar gael pan fydd ei hangen? Ac yn olaf, pwy yw eich gwsmeriaid hanfodol, y rhai sydd efallai'n dal angen cyflenwad o fewn 24 awr?
a fydd gennych stoc sy'n ddiogel i'w ddefnyddio ac o fewn manyleb i'w hanfon atyn? Be fydd yn digwydd os na allwch chi gyflawni'r archebion hynny? A fydd cosbau neu effaith ar eich contractau? A phwy fydd yn cydlynu'r dosbarthiadau hynny yn ystod y cyfnod brys hwn? Cymerwch eiliad i feddwl pa gwsmeriaid fyddech chi'n ei rhoi ar y brig o ran blaenoriaeth pe bai argyfwng, ac os byddai stoc yn brin. Ar ôl y diwrnod cyntaf, mae'n bwysig ailadrodd yr un broses asesu ar gyfer y wythnos gyntaf ac wedyn yr ail wythnos ar ôl y digwyddiad. Enghraifft, efallai gallwch chi ymdopi heb rai darnau o offer yn ystod y wythnos gyntaf oherwydd bod gennych stoc gorffenedig yn barod, ond erbyn wythnos 2, bydd angen i'r offer hwnnw redeg eto i ail-lenwi'r stoc. Neu efallai bod gennych rai cwsmeriaid sydd newydd dderbyn archebion, felly maen nhw'n gallu aros ychydig dyddiau cyn i'w stoc orffen. Mae'r dull trefnus a chamwrth gam hwn yn eich helpu i nodi beth sy'n hanfodol a beth all aros tan yn ddiweddarach yn eich proses adfer. Mae hynny'n eich galluogi i ganolbwyntio'ch adnoddau ac egni ar y gweithredoedd mwyaf critigol yn gyntaf. Yn ystod unrhyw argyfwng, mae'n holl bwysig rheoli cyfathrebu'n ofalus, yn fewnol ac yn allanol, i atal sibrydion a chamwybodaeth. Mae'n llawer gwell ei bod chi'n rheoli'r neges, yn hytrach na gadael i storïau rhedeg yn wyll, gan beryglu'ch enw'ch da a chadferiad hir dymor. Dylai'ch cynllun cyfathrebu ystyried pob randdeiliaid, eich staff, eich cwsmeriaid, eich darparwyr cyllid, eich cyflenwyr, eich contractwyr a'ch darparwyr gwasanaeth. Bydd pob un ohonyn nhw'n pendroni beth sy'n digwydd ac a fyddwch chi'n gallu dychwelyd i weithredu. Dydych chi ddim eisiau i neb fynd i banig na cholli hyder yn eich busnes. Felly, po gyntaf y gallwch gyfathrebu mewn ffordd dawel, eglur a mesur, y mwyaf tebygol ydyn nhw o gael eu sicrhau bod popeth o dan reolaeth. Yn fodiwl 7, byddwn yn edrych yn fanylach ar sut i ddatblygu cynllun cyfathrebu heinog effeithiol. Nawr rydym wedi cyrraedd cam olaf eich cynllun adfer. Ar ôl digwyddiad difrifol, efallai byddwch am ystyried dyfodol eich busnes yn y tymor hwy. Ydych chi'n anelu at adfer i'r gallu a'r gweithgareddau yr oeddech yn eu cynnal cyn y digwyddiad, neu a oes modd i chi ddod allan o sefyllfa gyda dull newydd o weithio. Efallai y byddwch yn ystyried troi at fodel busnes gwahanol neu leihau maint y busnes i roi mwy o amser ar gyfer adfer. Gall digwyddiad fod yn gyfle i ddod allan gyda syniadau newydd. Meddyliwch yn ôl at y pandemig, sawl busnes bwyd a diod nath ehangu ei dulliau gwerthu drwy gynnig sianeli e-fasnach uniongyrchol i defnyddwyr. Neu, efallai bydd yr adferiad yn galluogi buddsoddi mewn offer gwahanol neu addasiadau eich safle sy'n gwella eich Chydnerthedd i ddigwyddiadau Hinsawdd yn y dyfodol. Enghraifft, ar ôl llifogydd ac wrth i'r ffatri fod allan o weithrediad, efallai byddwch yn symud bob pwynt pŵer uwchlaw lefel y dŵr llifogydd. Cymerwch eiliad i ystyried. A allai digwyddiadau sy'n tarfu ar eich busnes agor y drws i arloesi neu welliannau. Os ydych yn chwilio am gymorth i ddechrau ar eich cynllun parhad busnes, mae'r llyfryn Modiwl 6 yn cynnwys dolenni i templedu a rhestrau gwirio eich cynorthwyo gyda'r broses hon. Nodyn cyflym i'ch atgoffa am y senarios beth petai a drafwyd yn Modiwl 4. Gall dychmygu a thrafod y senarios gwaethaf hyn eich helpu i ddatblygu eich cynllun parhad busnes. Rydym wedi cynnwys rai senarios ar y sleid hon. Beth os nad oes gennych bŵer na dŵr am sawl diwrnod? Beth os bydd eich safle yn cael ei llifo? Beth os yw eich ffactri'n agos at ardaloedd sydd wedi profi mwy achosion o danau gwyllt?
Dim ond rhai enghreifftiau yw rhain o darfu a allai sbarduno eich cynllun parhad busnes. Mae hyn yn dod â ni at ddiwedd modiwl 6. Gadewch i ni grynhoi'r hyn rydyn wedi ei gwmpasu. Rydyn wedi edrych ar oblygiadau ariannol, digwyddiad hinsawdd ar eich busnes. Rydyn wedi archwilio rhai arferion da, fel dadansoddi cost a bydd, cadw arian parod, talu sylw i sgoriau credit, eich chi, eich cyflenwyr a'ch cwsmeriaid, a sicrhau bod eich yswiriant yn addas at y diben. Rydym wedi ystyried cyllid gwyrdd a sut y gallu cefnogi eich penderfyniadau buddsoddi. Rydym wedi trafod pwysigrwydd deall risgiau a asedau sydd wedi darfod a chynnol cyfrifon rheoli misol cadarn. Ein hadolygiad o goblygiadau cyfreithiol oedd cynnwys dyletswyddau cyfarwyddwyr, iechyd a diogelwch, a sicrhau bod unrhyw honiadau gwyrdd yn cydymffurmio ar gyfraith. Rydym wedi trafod pwysigrwydd cynllunio parhad busnes a sut i rhannu'ch cynllun yn gamau allweddol o adferiad. Mae'r holl feysydd hyn yn helpu i wella cydnerthedd eich busnes i newid hinsawdd a tharfau busnes. Wrth i ni orffen y modiwl hwn, dyma rai pwyntiau myfyrio i'w hystyried. Sut y gallai newid hinsawdd effeithio ar cyllid eich busnes? A ydych eisoes yn ystyried risgiau a chyfleoedd newid hinsawdd wrth wneud penderfyniadau buddsoddi? A oes angen adolygu eich polisïau a gweithdrefnau iechyd a diogelwch o safbwynt newid hinsawdd? Pwy sydd yn gyfrifol am gadw llygad ar ddeddfwriaeth sy'n newid a sut mae hynny'n cael ei ymgorffori yn strategaeth a chynllunio eich busnes? Os ydych yn gwneud unrhyw honiadau gwyrdd a ydych yn sicr ei bod yn cydymffurfio? A yw eich cynllun parhad busnes yn ystyried risgiau hinsawdd? A yw pawb yn eich busnes yn ymwybodol o'r cynllun ac yn ei ddeall? A ydych wedi cynnal unrhyw hyfforddiant diweddar, fel bod y cynllun yn barod i weithredu os bu angen. Yn ein sesiwn nesaf, sef modiwl 7, byddwn yn edrych yn fanylach ar effeithiau newid hinsawdd ar staff a darparwyr gwasanaeth. Diolch am ymuno â ni ar gyfer modiwl 6. Peidiwch ag anghofio, mae llyfryn yn cefnogi'r modiwl hwn sy'n cynnwys gwybodaeth fanylach, mewnwelediadau a dolenni i offer a thempledi defnyddiol a fydd yn eich helpu gyda'ch cynllunio ar gyfer addasu i'r hinsawdd. Efallai y byddwch hefyd am rannu'r dolenni hyfforddi a chydweithwyr yn eich busnes.